calon kok lai nyo tambah, mintaklah lagu sabalah ko. Oi, lah tibo parangai tampak di ruang mato dalam lainyo. Iko lagunyo rancak nian. Nan situju bana nan gapeng, kambang lah bungo dah bararitan. Jikok mujua kanduang malapeh, baa bapulang dalam pawitan. Jikok mujua kanduang malapeh, baa bapulang dalam pawitan. Iko lagunyo rancak nian. Abang Saroco cubolah danga, ai dada guru baitu pulo. Kok indak bana ado urang Padang Data, wajo denai sabalah ko. Ambiaklah denai Bang Saroco ka gantinyo. Bayang ulun nak kalah dirindu, pandang tajam indak baturi. Alah bagaluik sayang jo ibo, badan batamu lah saribu buliah. Alah bagaluik dah sayang jo ibo, badan batamu dah saribu buliah. Ujan nan indak adalah bebana, karandam lapiak ado panjamuran. Sakik nan indak ado sakik bana, sansai di lapiak ado katiduran. Iko lagunyo racun dunia. Bialah kami mandangan, nan malaki pagelah tibo, kapan dek sajo dek mairiangan, karano makanan punyo juo. Kapan dek sajo dek mairiangan, karano makanan punyo juo. Iko lagunyo racun dunia. Oi, luak bega jo Sungai Naniang, oi, nan katigo jo Koto Tuo, oi, sayang rata sungguah lah kayo, kotak ka mandi basuah muko, iko lagunyo racun dunia. Kurai ko ni. Ko. Kurai ni. Mangambang. Salamaik datang dulu kabake bapak dunsanak para tamu undangan kito dapek di malam kini, ya, basiaso sajalak ngobrol kito di malam ko dulu. Dek kito, ya, cacak dek kurang kito nampak di malam kini. Baujan, ya, baujan-ujan kito di malam kini. Tapi sungguah pun baujan-ujan kito di malam ko, jan suah-suah je lah bagurau kito di malam ko. Kok ado kandak dari bapak kito dunsanak ka sapogaran ka juo uda-uda ambo nan colong tibo di malam kini. Di ansuah sajo mandakan ka muko di malam ko. Baiklah, uda-uda ambo di malam kini, taragakkan barangkat tangguang bakanagaan di malam kini. Ya, datangkan sajo ka muko, bisiakkan sajo ka bagian bociknyo. Baiklah. Pokok Abang Terjun bagai jo kawan nan bakandak tangguang barangkat di malam kini. Di ansuah sajo ka muko, tapi sambia mananti dunsanak ka sapogaran kito lai datang. Baiklah, sambia mananti lagu bakandak, ya, Mbak Joelia Sari sarato Dewi je lah dulu, ya. Lagunyo di Dewi lai. Indang Parik Rantang. Indang Parik Rantang. Indang Parik Rantang kito bilaikan. Dendang Parintang. Dendang Parintang. Parik Rantang atau Dendang Parintang, Dewi? Dendang Parantauan. Dendang Parantauan. Cik Ujiknyo di malam ko, salamaik datang, salamaik bagurau. Apa? Jadi, pada kedua mempelai, semoga menjadi sama, ya, sama, selamat. Kita izin dulu, tentang perantauan, ya. Jadi, apalagi kendak kito di malam kini tibo, dia suah-suah ukuran kito di malam ko dulu. Bah, Kak Ia, yang biru ni Kak Ia tu apa? Gajah. Ngantuak, ngantuak dah, Wanda. Urang, ah. Hah? Keluar. Awak samo awak tu keluar. Samo labiah ina. Janganlah kayak gitu, ah. Ya, den suah-suah jo ni, dek bungkus karateh sarato pena, dek awak pacik di malam kini. Tulis sajolah lagu nan bakandak parkan di malam kini. Dian tu sajo mantakan ka di malam ko. Kito liek dulu. Dendang Perantauan. Gajah lapeh nan dari Muaro Kalaban ka Solok alun lai sampai, jalan balimpik nan basuo. Andak manjalang Guguak Sarai ka dima jalan nan ka luruih. Kami do malawan banda. Tiok kakok tabangkalai, lah dipacik lapeh juo, dima bagayuik rajai, tagak di nan ka beda. Tagak rubuih. Dendang Perantauan. Dendang Perantauan. Dendang Perantauan. Mana dah, Leh? Dendang Bambau. Dendang Bambau. Batang kape batimbo dalam. parantauan, baitu pulo kandak dari di malam ko, di suah-suah program kito di malam kini. Dek lai mulai masuak lagu bakandak pandakan tampaknyo di malam ko, supayo nak jan lamo mananti, supayo nak jan tatunggu lo kandak kito tampaknyo di malam ko. Di suah-suah lah kito lampehkan kandak dari mamak dunsanak ko sabuah lah mulai masuak di malam kini. Barikuik dari Kuciang Aia, salamaik datang, salamaik bagurau dulu kabake Kuciang Aia sarombongan. Ajak basimak di baliak siang dan minggu cabate, dapek salam paguran sarto salam silaturahmi pulo dari Kuciang Aia di malam kini. Batamu pasan ya untuk kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang samawa ya. Bakandak pandakan baliau di malam kini, ka lagunyo Barulang Seso. Kandak dari Kuciang Aia sarombongan di malam ko, baitu pulo kabake mamak dunsanak bansa bukaran kito nan lain di malam kini, silahkan barapek, kok ado karteh sarato pena, nan disadiakan dek tukang nan kito di malam kini, baitu pulo seandainyo kok ndak ado karteh sarato pena, bisiakkan sajo kabake ambo ciek dulu di malam kini, ya. Piliahlah lagu kandak pandakan ambo nan takana, di uni-uni ambo yang di sampiang pentas ambo pun baitu pulo, kok ado nan ka bakandak pandakan di malam kini. Kito kaliek ciek dulu, lagu kandak panargaan dari Kuciang Aia sarombongan, salamaik datang ka Barulang Seso. Sansai. Ko yo remek ngabol. Yalah, biar nak sampai turun hujan liak ko. Ah, bararek. Ah, terus. Pepet. Pepet. Pepet dia nampak dah. Tadi lagi lah. Pepetnya nampak dah, Kak, ya. Atur lah dia boleh. Sabanta. Barikuik dari Dedi, saketek pasan dulu di malam kini, kan lagu bakandak Barulang Seso di malam ko, baulanglah dari samulo baliak ko pasan dari Dedi, jo kawan nan sadang duduak di balakang malam kini, sadang di kegelapan ya, lampu mati. Baulanglah Barulang Seso ko baliak dulu ciek lai ko pasan dari Dedi, jo kawan di malam kini. Panjang, ya. Daniel sombong. Hah? Daniel ko lah sombong. Siapa? Bang Daniel, yo. Hah? Dia pasien kami. Ya, saketek pasan dek Kuciang Aia di malam ko dulu, ya. Dicaliak agak agiahnyo dek Kuciang Aia di malam kini. Pak Guru, baitu pulo sarato Mak Cerocok, Uda Cerocok, lai datang tampaknyo di malam kini. Tapi duduak badiam diri sajo tampaknyo di malam ko. Tapi dek Kuciang Aia bialah dipapanjang untuak Pak Guru sarato Cerocok di malam kini. Tapi Kuciang Aia nan mambayiakan ka kotak di balakang, ya. Langsuang Pak Kuciang Aia baliak dulu sanak gulai. Barikuik. Oh, sampai tangan ni. Jadi tu. Barikuik dari Pak Guru, dipapanjang ka lagu nan iko 10.000 rupiah. Salamaik bagurau dulu ka bakeh mamak dunsanak bangsa pagurauan, ndak basibak jo bajasian, ndak biko jo bateh, dapek salam bagurau.